Hi ta tshama hansi na ku heta. Tilo ra pfumela ku hi hanya. Nebukadnezar a endla xifaniso. A ku loyi a nga khisamiki u ta hoxiwa tilweni luwa. Ku hlanganyetiwa 7 times. Tilo a wu hisa swinene. Kambe Shadraka, Mixaka na Abednego va ku wena Nebukadnezar wena swi tivi ku hina hi nge khisameli Xikwembu xa hava. Hina hi khisamela Xikwembu xa le tilweni. Nebukadnezar va huha vafana lava. Hlanganyetani ntilo. Loko ku biwa mhalamhala sweswi a va khochisiwi swona. Lavo tala va khisama va sungula ku gandzela xifaniso. Shadraka na Mixaka na Abednego va sala va yimise sweswo mi nga yimisa swona. Va kuma ku majaha manharhu ma ha yimile. Va va teka va va hoxa ntilweni. Loko va langutisa ntilo, kasi ntilo ra va pfumelela ku va endla yini? Majaha lamanharhu ma suke ma byelile Nebukadnezar ku loko u hi hoxa ntilweni hi tshwa, swi ta duma ku majaha manharhu ma fi hi ntilo ma ka ma ala ku gandzela Xikwembu swa hava. Na loko ho pona antilweni, still swi ta duma ku majaha manharhu ma ponile antilweni. Loko va langutisa Nebukadnezar u hi hoxi vanhu vangani la ndzeni? Va ku hi hoxi vanharhu. A ku ni vona mune, lowun'wana u fana na n'wana wa Xikwembu. Vona va vulavula hi swikwembu hikuva va tiva swikwembu, mara a ku mombo wa yena wa vangama. Ni vona vanhu va mune va kuma ku Shadraka na Mixaka na Abednego va le ku dzuniseni mama malava xeterele endzeni ka ntilo, endzeni ka ntilo va nga va fambafamba, va nga va dzunisa Xikwembu. Haleluya, haleluya. Hi ri ndzeni ka ti-problem va ta hi vona hi ku Yesu i Hosi. Hi ri ndzeni ka ntilo wa xiyimo va ta hi vona hi ku Yesu i Hosi. Hi dzunisa Xikwembu. Shadraka, Mixaka na Abednego va fambafamba ndzeni ka ntilo. Why Mfundhisi Mashava a ku ri na the fourth man? A ngo the fourth man, a ngo munhu wa vumune a joyina Yesu, swin'wana swi sungula ku tshamiseka. Va ku va humeseni. Loko va humesiwa va kuma ku misisi ya vona a yi tshwanga. Tilo ra pfumelana ku endla yini? Va langusa mpahla ya vona va kuma ku mpahla a yi tshwanga. Va khoma va nuhetela va ku va ta twa musi wa ntilo, va kuma ku vo nuhela ti-perfume, a va nuhi musi. Haleluya. Lembe leri laha hi hindzaku kona perfume ya kona va ta yi twa va ku a wu ya ta hindza futhi. Ayayayayayaya, va kuma ku na mpahla a yi tshwani. Se a vula leswi nga vuriwa hi Darius. Loko Darius a ku ni kombela ku khongeriwa Xikwembu xa Daniele tiko hinkwaro, lexo ponisa na le milon'weni ya tinghala. Se na Nebukadnezar a ku ni kombela ku khongeriwa Xikwembu xa majaha lamanharhu, lexo ponisa na le kheleni ra ntilo. Tilo ra ku pfumelela ku u hanya, tilo leri nga pfumelela muapostola Pawulo ri pfumelela na wena, leri nga pfumelela Daniel a kheleni ra tinghala ri pfumelela na wena, leri nga pfumelela Shadraka, Mixaka na Abednego a kheleni ra ntilo ri pfumelela na wena, leri nga pfumelela Josefa kheleni na loko a ri khotsweni ri n'wi pfumelela a hanya, na n'wina tilo ra pfumela ku mi hanya. Hanyani mi ya mahlweni. Tipulani leti mi nga na tona ti nga yimi, a ti yi mahlweni tipulani teto. Ni ri a ti yi mahlweni. Ku rhanga pulani, Jehovha a ku andlala tipulani ta wena amahlweni ka mina, kutani mina Yehovha ni ta ti tiyisisa. Yalani mahlweni na tipulani, Jehovha u ta tiyisisa. pfumela ku swi mi sasekela. Tilo ra pfumela ku swi endla. Tilo ra pfumela ku mi promotiwa. Tilo ra pfumela ku mi ponisiwa. Tilo ra pfumela, ra pfumela, ra pfumela. Tilo ra mi pfumelela ku mi hanya. Ra pfumela. Ra pfumela tilo. Lava ku ya khongela hinkwenu ka hina kwala hi nga kona. Mhaka yikulu leyi a mi hi tisa hi hlohloteriwa hi Moya lowo Kwetsima hileswaku vanhu va ka khakhalo ka breakthrough tilo ra pfumela ku mi hanya. Hlambani mi basa mi tipotsopayisa ni vula ku timekapa i Xitsonga lexi. Mi tipotsopayisa na xibekani a xi khomi timanga na xibekani nyana xitsongo nyana lexa handbag xi kona. Xi kona. Ya munhu lowanyana ni nge pfuni mi nga vileli. Amen. Mi nga fambi dorobeni xikhomiso. Mi famba inge tilo a ri pfumeli ku mi hanya. Mi famba inga ku mi kombe permission vanhwini. Ra mi pfumelela ku mi hanya. Moses, mi kona. N'wina mi lava ku vukati mi kona. U nga fambi dorobeni hi magoza mo tsema switandi. Munhu u ta ka mfundhisi, ha mfundhisi, ni khongeleleni, ni lava vukati. Mara mfundhisi yena u ta famba dorobeni u famba so. Va byeli va ku nga fambi muhleleli ku u ndhuna wena u nga na magoza mo tsema switandi. A vo sesi van'we va famba hi tindhuna loko ti ti tsema switandi. Se munhu hambi o lava ku ku vulavurisa u ta vulavula hi nkarhi muni ene mfundhisi va khongeli ku swi lungha. Ene wa bohana a wu smile va ta chava no minjhani. Lava mi va vonaka va ri ku cateni vo smile ivi va yingisela ku munhu loyi u ta na yini, va yingisela na moya wa Xikwembu. Mara n'wa mi nyiki chasi. A ku ri na vana vambirhi kumbe vanharhu a wu vhoti tshiko. Mati i muti. Hanyani tanihi munhu loyi a twisisaka ku tilo ra n'wi pfumelela ku a hanya. Loko munhu a ta ta lomba mali ka n'wina a swi vuriwi ku ni ha mali ni ha na peni. E-e, mi ri vhiki leri a ni se va na yona mali. Phela loko munhu a za a ta lomba mali ka n'wina o mi tshemba ene u vona mali yi ri kona. Mina mu ku lembe ro hela ni ha na peni mi sungula ku tiphutaphutha. N'wi byeleni ku a se va na mali vhiki leyi. Hi ndlela yin'wana mi n'wi hlamusela ku ha ku nga ri khale hayi. Mi tlhela mi n'wi byela mi ku u yo leta mi pfuni van'wana. Kwaniso wo n'wi banyana hi titasinyana. Amen. Tilo ra mi pfumelela ku mi hanya. Hanyani tanihi munhu loyi a nga pfumeleriwa hi tilo ku a hanya. Government yi nga va yi nga mi pfumeleli, mara tilo ra pfumela. Gandlati ra COVID ri ba misava hinkwayo, mara tilo mina na n'wina ri hi pfumelela ku hi hanya. Ra mi pfumelela tilo. Un'wana ku vatswari va mina lahliwe hinkwavo ku yo sala mina. Ro ku pfumelela ku u hanya ku u ta kota ku pfuna na vanhu van'wanyana. U nga khongeli xikhongelo xa ku Xikwembu mi ni salele yini, teka na mina hi ku na xikongomelo. Tilo loko ri pfumeli ku u hanya, ri pfumerile. Tilo ra ku pfumelela ku u hanya. Van'wani ma yi vo accident liya ku a swi nga tshembisi loko ku hume vanhu, mara n'wina mi huma. Van'wani mi admitiwa xibedhlele swi duma ni le tikweni ku mi fini, mara mi vuyile namuntlha hi ku tilo ra mi pfumelela ku mi hanya. Se eka muapostola Pawulo, hakunene wanuna loyi tilo a ri nga pfumeli ku a hanya, a ri pfumeli loyi u ta fa. Mo ni ku eka n'wina, leswi mi hlanganaka na swona swi nga mi pfimbisi, swi nga mi wiseli hansi, swi nga mi dlayi, hi ku tilo ri pfumerile. Tilo ri pfumerile. A hi khongeleni laha hi nga kona hi khensa tilo ku va mi hi pfumelela hi hanya. A hi khenseni tilo. Van'wani mi poni ku fambeni, van'wani mi poni ku vhinyiwa, van'wani mi poni swigevenga, van'wani mi poni swilo swo tala. A hi vutlhari bya n'wina, tilo ri yo mi pfumelela ku mi hanya. Mi pandiwe hi nhloko yi hola, wun'wana u pandiwe hi nhloko a hundza misaveni. Se vonani mhaka leyi loko ha ha khongela ku tilo ro pfumela ku hi hanya. Pain leyi mi yi nga mi karhata nkarhi wo leha, mi yi survive-ini mi hanya, mara wun'wana yi n'wi dlayile. N'wina tilo ro mi pfumelela ku mi hanya. A hi vaakatiko va pfumelaka ku hi hanya i tilo. A hi maxaka ma hina ma pfumelaka ku hi hanya i tilo. A hi vanhu va ka hina va pfumelaka ku hi hanya i tilo. Tilo ra hi pfumelela. A hi khongeleni hinkwerhu ka hina hi khensa Xikwembu lexi eka lembe ra 2022, hi tlhela hi xi khensa in advance, hi xi khensa na malembe lawa ma taka lawa hi nga ta ma hanya, hi ku tilo ra hi pfumelela ku hi hanya. Rabababashikanandarabase makatelelesikariandarabashekele. Wena tilo wa hi pfumelela ku hi hanya andzeni ka swiyimo swo tika, andzeni ka ti-problem-e, andzeni ka switirese, wena wa hi pfumelela ku hi hanya. Ntsena wa ha tshamile exiluvelweni, u hi nyika vutomi hi ntamu hi vito ra Yesu. Life in abundance, life in abundance. Rabasheketelelesika. Ha ku khensa Xikwembu, hi khensa ku pfumeleriwa ku hanya. Thank you Jesus, thank you Holy Ghost. A hi beleni Xikwembu xa hina mavoko. Thank you Jesus. Rabashiyabase. Almighty God, Holy Spirit, ha khensa tilo ra hina ku va u hi pfumelela ku hi hanya. Riba xandla lava vo xikatarabase. Thank you Jesus, thank you Holy Spirit, thank you God. Loko na lava vabyaka, mi nga chavi ku ta haleni hi ta mi khongelela.